Der csv hir fräi politesch Tribün ass haut fir de Parteipresident Michel Wolter. Gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Här Wolter, leeft et ronn an eisem Land? Bah, ech mengen, et wier vermiessen ze behaapten, datt et an dëse Wochen alles giff ronn lafen. Vill Leit si veronséchert an ëmmer méi Leit och zimlech genervt iwwer dat, wat Justiz, Medien a Politik opféieren. Dat hunn ech dëse Weekend um Nationalfeierdag oft vun de Leit gesot kritt. Wat hunn Iech d'Leit dann do gesot? Ma dass d'Diskussioune seit Méint net méi ëm déi wesentlech Saachen dréinen, ëm eng verännert europäesch Realitéit, d'Aarbechtslosegkeet, d'sozial Ongläichheeten, den Defizit an eisem Staatsbudget, d'Zukunftsperspektive fir eis Kanner a wéi et mat Lëtzebuerg virugeet. A wat sot Dir dozou? Ma dass mir amplaz no vir ze kucken, eis mat eiser Vergaangenheet beschäftegen. D'Fro, ween dann elo den oder d'Bommeleeër sinn, Déi ass net méi zentral. D'Leit wëlle scho wësse ween et war. Mee déi Diskussioun huet eng eegen Dynamik entwéckelt. Mir erliewen haut eng Situatioun vun Allgemengverdächtegungen, wou jiddereen ënner Verdacht steet a gestallt gëtt, zum Deel mat haarsträubende Geschichten. Alles an de Géigendeel gëtt behaapt a widderluecht, am Schrëtt vun der Aktualitéit an där nächster Bomm, déi platze muss. De Premier, de Finanzminister an Dir sidd déi leschte Woch aus der Press eraus attackéiert ginn. Jo, wat net heescht, dass dat, wat do behaapt gëtt, och wouer ass. Mee fir sech ze verteidegen, muss een op doc.lu goen. Iwweregens kënnen d'Leit déi ganz Woch do nach meng Klack héieren. Meng Äntwerte, well se verschidde Medien net genehm sinn, ginn einfach zensuréiert. An do ass fir mech ee vun deene grousse Problemer, net nëmme par rapport zu mir, mee am Allgemengen, datt de Bierger sech a ville Fäll keng neutral Meenung méi ka bilden. Beschëllegunge ginn opgestallt a publizéiert, Äntworte ginn ënnerschloen. Behaaptunge ginn opgebauscht op der Titelsäit, Riichtstellunge stinn Deeg duerno ënner Faits divers. Dat ass entretemps méi wéi bedenklech. An eis Bierger an all deem? Bah, déi stelle sech d'Fro, wat dat alles soll. Souwisou gëtt et entretemps kee méi, deen den Duerchbléck huet. All Woch eng Affär, ob et elo eng ass oder net, ass eigentlech net méi relevant. Bei deem dote Spill gëtt et um Enn kee Gewënner, weder d'Politik nach d'Politiker, nach d'Police an d'Polizisten, d'Justiz, d'Riichter an d'Affekoten, nach d'Press an d'Journalisten. Ech hoffen, datt deen eegentleche Verléierer um Enn net eist Land an eis Leit sinn, datt eis Gesellschaft d'Kraaft nees fënnt, sech der Zukunft ze stellen. Déi ass komplizéiert genuch a verdingt eigentlech den Asaz vun eis all. Mee vläicht ass et esou, wéi e Frënd mer rezent gesot huet, dass vill Leit a besonnesch Politiker sech an dësen Deeg léiwer mat der Vergaangenheet beschäftegen, fir de Leit keng Äntwerte missen ze ginn iwwer eis Zukunft. De Geheimdéngscht steet zu Lëtzebuerg staark ënner Drock. Gewësse Leit hunn iwwer Joren am Geheimdingscht zimlech vill Mëscht gebaut, dat schéngt mer kloer. Dofir ass eng Spezialkommissioun an der Chamber agesat gi fir d'Responsabilitéiten ze klären. Déi intern an déi politesch, déi ginn an zwou Wochen an der Chamber diskutéiert. All Responsabilitéit, net nëmmen dem Staatsminister seng als politesche Chef, och zum Beispill der Chamber hir als Co-Responsabel bei der Iwwerwaachung vum Geheimdingscht. Lo gëtt vill och iwwer méiglech Neiwale spekuléiert. Abee, mir hunn e Koalitiounsaccord mat de Sozialisten, dee leeft dat nächst Joer am Mee aus. Bis dohinner ass nach vill ze maachen am Intérêt vum Land a vun de Leit. Csv steet zu deem Accord. Et schénge Bestriewungen ze gi bei der LSAP, fir vun der Geheimdingscht-Affär ze profitéieren an d'Koalitioun ze sprengen. Wann dat dann esou ass, ass dat fir csv kee Grond zur Panik. Bei Neiwale geet et bekanntlech och ëm d'Zukunft. Csv huet Proposen an e gudde Bilan. Mir si bereet weiderzeschaffen a mir si bereet eis dem Wieler ze stellen. Wéi et kënnt, sou kënnt et. An dat war et fir eis fräi politesch Tribün haut mam CSV-Parteipresident Michel Wolter. Merci fir d'Nolauschteren.